sambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisete, sāmītaṃ. Sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yā santi āpatti, sā vikareyya, santi āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ. Tuṇhībhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ avasabhitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ avasabhiyamāne saramāno santiṃ āpattimanukareyya, sammacānubhūsavādassa hoti. Sammacānubhūsavādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhā